Aub txaij ne. Tus no kab 20 kib muaj yom. Twb tsis tau tuag, txawm pheej nti nti. Tus no puas muaj nyuam a? 22 kib. Ntshai. 26, 28 ho muaj tiag, zog peb tug tim hav Heej Tuam na, koj pom tus Heej Tuam, tuab tug me me heev tias 22 na. Luaj tau 24 kib, peb tsis phua. Tus no loj, tus twb tsis luaj tus laug tus ne. Luaj tab lub pob tw nyuag phua ntsis. Tus laug, tus laug ci dab ntug. Ib sab tes tej puas nqa tau. Ntshe ze 30 kib os. Lab tseg ne, tes de rau ob tug ne. Ob tug, ob tug. Ces koj tsis pom. Lawv rov qab coj txaib nws tso kiag mas. Npam Nyiaj twb tua ib phom tsis tuag na, Npam Nyiaj na. Tus no tus koj tua xwb Npam Nyiaj, tus no raug mos txwv. Koj tua, nyuam qhuav tua tsis teb, nyuam qhuav tua tua ib lub suab nyob no ne, Npam Nyiaj. Twb pom nplua ya os, nplua ib phaj no, no yog tias, yog twb heev ne. Yog qheev ne. Yog qheev. Puas yog mob koj tias koj phoom npua teb tsis tau tua. Mob tom qab. Ua txais, ua txais. Puas tab lam los no tag. Los ib zaug thaum es tsaus ntuj dub zuag ho los no ntxhiab dhia lawm. Zoo li.